Azul ihi fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid akk i ɣ-d-ismeḥsisen. Zgelli kan, pendant ma pause, donc xedmeɣ-d une petite vidéo, une petite vidéo anda i d-hedreɣ ɣef wigi akka i d-cawren neɣ i d-ceggɛen, neɣ ɣef wigi i d-ixedmen akka lqanun, neɣ la loi, neɣ amek ara s-nsemmi, ahdum. Ma teččiḍ Remḍan, fuṭi-t-id, ceggeɛ-d la photo-ines, ad t-neɛnu, ad t-nawi ɣer lḥebs. Ya ddin Ṛebbi. Maɛlic. Ara sidi, ma yečča, ma yečča, awit-t ɣer lḥebs. Meɛna ttxemmimeɣ diɣen takit. Surtout, puisque ça concerne tamurt n Leqbayel. Leqwanen-nsen akk ɣef laǧal tmurt n Leqbayel, ɣef laǧal les jeunes kabyles i xeddmen tmenyik-agi-nsen. Akk leqwanen ad d-tessufeɣ Lezzayer, tessufeɣ-iten-id ɣef Iqbayliyen, ɣef ilemẓiyen iqbayliyen. Ok, d'accord. A sidi, ma ur twalaḍ yiwen yečča i Remḍan-agi, fuṭi-t-id, ceggeɛ-it i iǧadarmiyen. Ok. Ẓran belli Leqbayel n wagar-asen, awi-d kan ad yeḍs, wa ad yeḍs ɣef wa, wa ad yeḍs ɣef wa. Lemɛawna ass-agi tekfa. Kerhen ad walin yiwen yefreḥ. Ilaq ad t-walin yettru. Netta diɣ kif kif. Win akken yettru, ilaq ad k-id-wali daɣ tettruḍ am netta. Win akken iferḥen, ilaq ad k-id-wali tettruḍ, ur tferḥeḍ ara. Win akken yettrun, ad k-id-wali tferḥeḍ, ilaq ad k-yesru. Ad truḥ akk la chaîne akkenni, ad snesla. Ma ẓriɣ akkagi diɣen takit, llan la majorité n Leqbayel, ma sen-tiniḍ le MAK, ad nferq tamurt, ad nruḥ ad nawi l'indépendance-nneɣ, wigi neɛya deg-sen, ur sen-nezmir ara, ad k-inin acu ara nečč. Amek i Remḍan yella wacu ara teččem ziɣ? Atan Lezzayer tpromet-awen ziɣ yella wacu ara teččem. La preuve, la preuve, ara wen-qqaren, ma twalam yiwen yečča, yečča, acu, yečča iẓẓan, acu, yečča. Amek ulac d acu ara teččem? Lameɛna, ma twalam yiwen yessett Remḍan, xedmet-as-d la photo, d acu i yessett? Aɣyul s ccerba, neɣ acu, acu yellan dinna tura? D acu mazal ad t-yečč lɛebd? Nekkini a wen-d-iniɣ, a wen-d-fkeɣ un conseil. Ma twalam yiwen yessett, ceggɛet-as meskin lmakla-nni yessett. Swa d tabwaṭ n sserdin tpirimi, swa d ccerba s weɣyul, neɣ s umqerqur, neɣ anda ẓriɣ d acu i znuzun ibucriyen ass-agi, parce que ur d-ufin ara même pas acu ara zenzen, neɣ s umcic, neɣ s uqjun, puisque qwan icinwaten. Init-iyi-d d acu ara d-tfuṭiḍ, ur s-tfuṭi ara. Ma twalam yiwen yessett Remḍan, ur s-tfuṭi ara netta. Afuṭi d acu yessett? D acu meskin? Izmer d ayaɣurt yexṣer. Wa xaṭer ẓram amek. Izmer ḥast un verre de lait, ciṭuḥ uyefki, d ayefki-nni swa d aman, mačči d ayefki. Ccɣel n yiwen yenna-yas deg Iɛeẓẓugen, yella uqahwaǧi-nni yesɛa la voix d tarqaqt. Dɣa iruḥ-d uqahwaǧi-nni, yenna-yas: "Axir a Ḥsen!" Dɣa yenna-yas Ḥsen: "Axir." Ḥsen-agi la voix-ines d Meɛtub, d tazurant. "Axir. Acu ara tesweḍ a Ḥsen?" Dɣa yenna-yas: "Awi-d un crème." Dɣa iɛeggeḍ uqahwaǧi-nni: "Un crème!" Dɣa yenna-yas Ḥsen: "Ḥbes din! Nniɣ-ak un crème, ur k-nniɣ ara un crème!" C'est-à-dire, un crème, c'est-à-dire d arqaq, d aman kan. Yenna-yas: "Ad yi-d-tefkeḍ d aman kan, acu ara t-id d ayefki?" Un crème! Mačči un crème! Un crème! Xami qewqawen. Kunwi tesma un crème! Fuṭi-d un crème-nni! Fuṭi-yas-d un crème! Ciṭuḥ n weɣrum uquran-nni meskin. Fuṭi-yas-t-id, ceggɛet-as. D acu ara yečč meskin di Remḍan? D acu tettettem di Remḍan? Yella wacu ara tqableḍ? Ayla wac, ili-k d l'immigré neɣ ili-k d akummerṣu, d acu tettettem ass-agi? Ur tezmirem ara. Et c'est vrai. Amek ad tfuṭeḍ yiwen meskin? Tufiḍ iddem taqerɛet n waman, ula d aman-nni n wasif, ur filtrin ara même pas. Ur filtrin ara. Ma tigzirt i yezdeɣ dɣa terwi. Les pompes-nni ttfiltrin aman i tegzirt. Ha? D acu d-qqimen waman n lebḥer? Liḥerraga akk atnan mmuten dinna msakit. D acu d-yeqqimen deg waman-nni? Acu d-yeggran? Anda llan wasif-nni ččuren yinselmen d les poubelles? Kulci iruḥ. Ulac acu d-xedmen, ulac acu ara xedmen. Rnu-yas awal-nni awen-t-id-zegli, yerḥem baba-k. Ma teččiḍ Remḍan, ad k-awiɣ ɣer lḥebs. Safi, ilaq ad ẓummeɣ s ddreɛ. Amek ad hedreɣ taɛrabt s ddreɛ? Tesmaḍ-iyi Aḥmadu s ddreɛ. Tekkseḍ-iyi tameslayt-iw s ddreɛ. Teɣbaḍ-iyi laṣel-iw s ddreɛ. Tekkseḍ-iyi tamurt-iw s ddreɛ. Tura, ilaq ad tḥettmeḍ fell-i ddreɛ bac ad uẓumeɣ, u ad kecmeɣ lǧennet. S ddreɛ ad tkecmeḍ lǧennet. À savoir, inɛeddin Ṛebbi lǧennet anda ara afeɣ aɛerbub. Inɛeddin Ṛebbi n baba-s lǧennet anda ara afeɣ un Kabyle algérien. Inɛeddin Ṛebbi n baba-s lǧennet anda ara afeɣ ineslem. Inɛeddin Ṛebbi n yemma-s, inɛeddin Ṛebbi n imawlan-is lǧennet ara anda ara afeɣ akk aɛerbub n l'Afrique du Nord. Akk kra n win imalen kan akka acu iheddren s taɛrabt. Akken ibɣu yili. Ad ruḥ ad k-tebɛeɣ ula lǧennet. S ddreɛ. Ulamma ad iẓẓan ad tkecmem ar lǧennet. Ad tkecmem ar ddin n Ṛebbi n yemma-twen. C'est-à-dire, ilaq ad ḥettmen fell-ak imakaren am wigi tura. Ddewla tamakart, ixeddaɛen, ibaṭaren, ifuḥanen, iṭeḥḥanen am wigi, ad ḥettmen fell-ak, ad ten-tetbeɛeḍ ar ǧahennama. Ilaq ad tuẓumeḍ bac ad tedduḍ yid-sen ar ǧahennama. Ad txedmeḍ tarbaɛt ar ǧahennama. Amek d Mitterrand ara ikecmen ar ǧahennama? Jamais de la vie. D Poutine ara ikecmen ar ǧahennama? Jamais de la vie. Bill Clinton ara ikecmen ar ǧahennama? Jamais de la vie. Madonna ara ikecmen ar ǧahennama? Jamais. D Johnny Hallyday neɣ d wayeḍ, neɣ Muḥemmed Ɛli Kasi Sekri ara ikecmen ǧahennama? Jamais de la vie. Oh, kecmen s ǧahennama, attan, ad tafeḍ dinna Bumedyen, ad tafeḍ Zerwal, ad tafeḍ Cadli, ad tafeḍ mmi-s aṭeḥḥan-agi n Tebboune, ad tafeḍ Cengriḥa-agi abaṭar, ad ten-tafeḍ akk dinna, warraw n leḥram-agi. Alors, ad tafeḍ Ɛebbas Lmadani, Ɛli Belḥaǧ-agi, ur ttsetḥi ur ttneḥcam, ad tafeḍ wigi akk iṭebṭuben-agi, akk iɛerbuben-agi akk, ad ten-tafeḍ akk din. Ur ttedduɣ ara, ur ttedduɣ ara yid-wen, a gma, nekkini. Ur ttedduɣ ara yid-wen, ka ar ǧahennama s ddreɛ, ad dduɣ ar ǧahennama. D acu txeddmem s lislam-agi? D acu txedmem n wayen yelhan s lislam-agi? Fket-iyi-d yiwet lḥaǧa, snulfam-tt-id. Xaṭer ilaq ad snulfu. Le quotidien, ddunit, mi ara tettɛiceḍ di ddunit. Ma tettɛiceḍ di ddunit. Ddunit nekker-d akk s uqabac, nekker-d s winat s lmesḥa. Lukan neqqim akka s iɛerbuben. Ula d lmesḥa ur tt-existi ara, ukren-tt, wwin-tt. Ur zmireḍ ara ad tneqceḍ. Iḥun Ṛebbi di kuffar ay aṭas. Snulfan-d itrakturen. Snulfan-d ad tqedceḍ à l'aise. Ad teẓẓuḍ aqwir-ik, ur tettḥussuḍ ara i leɛtab. Ikkes fell-aneɣ leɛtab. Akafriw ikkes fell-aneɣ leɛtab. Aɛerbub ḥaca leɛtab i ɣ-d-yerna. Ineslem ḥaca leɛtab i ɣ-d-yerna. Acfiɣ asmi nessawal, ruḥ kan siwel-as i Muḥend-nwen. Wa Muḥ, deg wasif, ah. Wa Muḥ, ad k-iqqar baba kcem-d. Acu? Ad k-iqqar baba kcem-d. I tura? Ha? Asmi llan yinselmen. Akka i nessawal. Ha? I tura? Imi netbeɛ ikafriwen. Allô, oui, anda telliḍ a Muḥ? Aql-i dagi, tura ad kecmeɣ. Ur ttɛeṭṭil ara, eh, yerbeḥ. Aya, bye bye. Salut. Tcaq. Trakruci. Aql-ak di Fransa. Amek a ddin n Ṛebbi n baba-twen? Tettwaliḍ yemma-k ar lǧameɛ? Tettwaliḍ yemma-k s tneslemt? Aql-ak di Fransa. Tettwaliḍ yemma-k s Lqur'an Lkarim? Ad tettwaliḍ s uportable. Wi t-ilan uportable-agi, ḥareq ddin n Ṛebbi n baba-k? Wi t-ilan uportable-agi? Aportable-agi, Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad iẓẓan! Aportable-agi, l'imam-nni Lqahra. Ad iẓẓan! Aportable-agi, lkuffar. Atan tufiḍ-tt-id. Tura tufiḍ-tt-id. Aportable-agi lkuffar. Ad twaliḍ yemma-k à 900 kilomètres, à 4000, à 200 000 kilomètres, 500 000 kilomètres, 1 million de kilomètres. Ad thedreḍ i yemma-k, ad thedreḍ i warraw-ik, i tmeṭṭut-ik, ad ten-twaliḍ, ad k-id-walin, am wakken daxel texxamt-ik i telliḍ, i llan. Ay axuẓi. Bezzaf a ddin n Ṛebbi. A bezzaf. Meyyzet, xemmet. Aẓet ciṭuḥ ar zdat. Ma tebɣam vraiment ad tavansim ciṭuḥ. Leqwadat-agi, tineslemt d leqwada, tineslemt d tmenyek. Aɛerbub d aṭḥan, ulac acu ara k-d-yefk. Acu ara k-d-yefk uɛerbub, acu? D acu ara k-d-yefk uɛerbub, ay aqbayli, a ddin n Ṛebb? D acu d kečč i s-yefkan? Tefkiḍ-as akal, tefkiḍ-as lexrif, tefkiḍ-as iniɣman, tefkiḍ-as kullec. Acu k-d-yefka kečč asmi i k-d-yerra lxir, d acu k-d-yefka? Yewwi-ak-d les cafards. Les cafards! Ad les cafards i k-d-yefka. C'est incroyable. Acu trebḥeḍ yis-sen? Acu trebḥeḍ s wigi? D acu trebḥeḍ s tazzla-agi ar lǧameɛ s uportable lkuffar? D acu trebḥeḍ s tazzla ar lǧameɛ s userwal, s utriku? Anwa ten-id-yesnulfan s uslip, s umayu de bain, tettruḥuḍ ɣer lebḥer? Anwa k-id-yesnulfan akk annect-agi? Ami, afket-id, axi d la lame Gillette, ha? Tettqeɛɛidem akk leḥya-nwen, tettqeɛɛidem akk ičumar-nwen, ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren, ay inselmen ifuḥanen, tettqeɛɛidem akk ičumar-nwen. S wacu? S wacu tettqeɛɛidem? S la lame Gillette. S uraẓwar. Wi t-id-yesnulfan? Wagi d nekkni, d Iflisen, d Iqbayliyen. D nekkni i d-yesnulfan wigi, a winna. Ay! Axxam iqewqawen. Ḥina a ddin n Ṛebbi-nwen. Allez, bye bye. Ɛyiɣ deg-wen a Leqbayel. Uẓumet, mmutet i laẓ. Laẓ, taḥanut sya, tfuk. Ayefki ulac. Ddin n Ṛebbi ulac. Après, a win yeččan Remḍan, fuṭi-t-id, a ddin n Ṛebbi, d acu tettettem? D acu ara yečč meskin win ad d-fuṭi? A ddin n Ṛebbi-nwen, fuṭit-as lmakla-nni yessett. Kul tameddit fuṭit-d ccerba-nni s weɣyul, ccerba-nni s umqerqur, neɣ ccerba-nni, ulac mebla aksum. Bah! Blac, akken qqaren. Efk-iyi-d llubyan blac. Qmet-asen-id llubyan-nni blac. Lḥemmeẓ-nni blac. Wissen ma yella diɣ daxel. Neɣ leḥcic. Bla Rebbi ar d leḥcic i tettettem deg uxxam. Aha, aha. D leḥcic. Leḥcic-nni s lmal i tettettem. D acu tettettem akk en Algérie-agi? D acu tettettem? Ḥaca le poison, ḥaca ayen n dir. Ulac d acu tettettem, ulac. Kunwi-d s teqraḥt ma kunwi d lɛibad. Ɛyiɣ deg-wen. Wellah ar ɛyiɣ deg-wen. Mazal ttabaɛem, ruḥet ceggɛet i iǧadarmiyen. Xedmet-d akk les photos, les plats-nwen tameddit i yimensi. Xedmet-d akk les plats, ula d iniɣman a ddin n Ṛebb. Ula d iniɣman ulac-iten, tectaqem-ten. Ula d iniɣman. Ad terẓeḍ yes Remḍan-agi ulac-iten. Acu wen-d-ǧǧan? La Kabyle akk kfan-awen-tt. Ur d-tegri tneqlet, ur d-tegri tzemmurt, ur d-tegri, ulac, ulac d acu wen-ǧǧan. Sserɣen-ken akk. Ad tebɛeḍ aɛrab. Ad tebɛeḍ aɛrab, ẓriɣ. Aɛrab ur ṭṭamaɛen ula deg laxert. Tineslemt, awi-d, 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 awi-d. Melmi akka ara k-d-tefk? Dagi wala le christianisme, neɣ tout ce qui est secours catholique, tout ça, bah, ttaken-d i lɣaci, les pauvres, ttaken-asen-id. D nutni akk i iqeddcen. Teṭṭseḍ i berra, ad k-d-awin lmakla, ad k-d-fken les couvertures, ad k-d-fken. Ruḥ kan ad teṭṭseḍ dinna i berra. Ma d-ruḥen yinselmen ad k-d-fken. Ad k-d-inin ad k-d-ifk Rebbi. Ad k-d-ifk iẓẓan, ad k-d-ifk Rebbi. Ad iẓẓan. Wellah ma yeẓra akk telliḍ akk. Wellah ma yeẓra texistiḍ. Ɛennit ihi. Aha, kul acḥal ayagi tura s-teqqarem, efk-aɣ-id Rebbi, efk-aɣ-id Rebbi. Deg wasmi d-ikcem lislam-agi, ifka-yawen ddin n Rebbi. Mačči d Rebbi i wen-d-ifka. Ifka-yawen-id iẓẓan i wen-d-ifka. Issegrareb-iken. D acu yeqqimen tura di tmurt am tin? A surtout tura mi tewwet zzelzla, ad ken-rebḥen akk diɣen. Atan d Rebbi ken-id-iqusen. Deg wacu ara k-id-iqas Rebbi? Deg wacu? Deg wacu? D acu tesɛiḍ ad k-id-iqas Rebbi? Lukan tura di Fransa meqqar ad teɣli la Tour Eiffel. I kunwi d acu tesɛam? D acu tesnulfam bac ad ken-id-iqas Rebbi? Lukan di Fransa s-nini qwant leqḥab, iqwa Bois de Boulogne, iqwant, amek i sen-qqaren akk, les gays, les trucs. I kunwi d acu tesɛam? Ad tekkatem ccira, les cachets dinna. Ad tettẓallam. Justement, ɣef tẓallit-nni i d-tewwet zzelzla. À cause n leǧwameɛ-nni i d-tewwet zzelzla. À cause n wannect-a wen-iqqar Rebbi, ǧǧet-iyi tranquille, iḥerq ddin n Rebbi-nwen s leǧwameɛ-nwen, a wen-iqqar Rebbi, bla Rebbi deg yemma-twen. Ar d as-tixrem i leǧwameɛ-agi. Ar neɣ mulac a wen-d-fkeɣ, mačči d zzelzla kan a wen-d-fkeɣ. Ad le déluge ara wen-xedmeɣ. Iban tixret a ddin n Rebbi, ǧǧet Rebbi tranquille. Tixret i tneslemt-agi, tixret i leǧwameɛ-agi, tixret i Rebbi tranquille. Anfet-as. Ad ken-id-iqas. Ad ken-id-iqas, u yerna ad ken-id-iqas akken, akken. Ayɣer ad teqqimeḍ i laẓ? D acu teččiḍ bac ad teqqimeḍ i laẓ? D acu terwiḍ di tmurt-nni bac ad teqqimeḍ i laẓ? D acu, en tant que musulman, d acu i trebḥeḍ ma tuẓameḍ? A bac ad tjerrbeḍ laẓ, kečč seg wasmi d-tekkreḍ telluẓeḍ. D acu ihi? A ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa, aql-ak tṣeḥḥaḍ, ad tewḍeḍ lḥiḍ, ad tesseɣliḍ. D acu trebḥeḍ s Remḍan-agi? Leqwadda. Ḥta ad tefkem ay ixewwafen. Tettagadem. Zeɛma tettagadem Rebbi. Mačči d Rebbi tettagadem, d iǧadarmiyen i tettagadem, d ipulisen i tettagadem, d lɛibad i tettagadem. Wigi ẓran, wigi ẓran belli Lqur'an-agi d lɛebd i t-id-ixedmen. D'ailleurs, atan ccah lḥaǧ, lḥaǧ ugin-asen i les Algériens-agi. Parce que ẓran-ten d acu-ten. Ssewten-ten. Les Algériens. Ay ajeḥniḍ. Ur ẓriɣ ara, gummaɣ ad fehmeɣ. Gummaɣ ad fehmeɣ. Atan Tunes kksen lislam, kksen ddin-agi akk deg winna di la constitution. Mbeɛd, iffeɣ-iten leɛqel, le monde arabe, les Algériens, l'Algérie arabe, le Maroc arabe, zeɛma, ils sont étonnés. Jamais le Maroc tedxal meɛna. L'Algérie kan i s-iffeɣ leɛqel. Kkset ddin-agi, ur yemɛin ara, kkset. Kkset-t. Kkset seg uqerray-nwen ma tebɣam ad trebḥem. Ma tebɣam ad d-takim. Ma tebɣam ad tuɣalem d lɛibad. Ad twalim anda ken-ssawḍen. Kksen-awen aserwal. Kksen-awen tiqendyar. Ata tlawin-nwen ɛeryan. Yemma-twen ɛeryan. Baba-twen ɛeryan. Ljedd-nwen kksen-awen-t ɛeryan. Taqbaylit kksen-as ɛeryan. Ulac acu i k-d-ǧǧan. D acu ara wen-rnuɣ nekkini? Atan jamais uẓameɣ, jamais ẓulleɣ. D acu i yuɣen akka? D acu i yuɣen? D acu i yexdem Rebbi-agi nsen? D acu i yexdem Rebbi-nsen? D acu i yexdem? D acu? Aql-ak chaque année, chaque Remḍan qqareɣ-awen-d iḥerq ddin n Rebbi n Remḍan-nwen, iḥerq ddin n Rebbi-nsen, iḥerq ddin n Rebbi n baba-s akk Leqran-nsen. D acu i yexdem akka? D acu? Ad tkecmeḍ ǧahennam, ad kecmeɣ ǧahennam, ama din ara afeɣ lkufar. Qebleɣ, l'essentiel mi ara kecmeɣ, ur ttafeɣ ara Bumedyen d terbaɛt-is. Ur ttafeɣ ara Tebboune dinna neɣ Butefliqa. L'essentiel ur ten-ttafeɣ ara wigi. Neɣ Ɛebbas Lmadani neɣ ddin n Rebbi deg inselmen Algérie akken ma llan. Axem axir la chaîne a gma luk d les Américains, les Suédoises, les Suisses, les Brésiliennes. Ayɣer akka, ayɣer aruḥ ad axmeɣ la chaîne d warraw n leḥram am wigi, d ṭṭḥan am wigi? Ayɣer ara ɛiceɣ encore yid-sen wigi? Ula di laxert, a ddin n Rebbi, ḥettmen ad tedduḍ yid-sen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ar tikkelt nniḍen.